Abantu muna wanga abantu bakike na baganda. Babwatu nabaro baganda kosemba irana rini. Jamani sana. Amaria tanko kusabi. Onya gusira akoro ku Genesis, chene gusensaranga. Saranga. Igaro musani onekanya toko butanere paranga kore biashara para. Akia karana igwete konye nyure nare rete na igwete bo benyombo. Amatanga twachigocha. Twasaba mangana toka buna itire mina na bagenda kurigia abantu bache kubakonya kukunyengo. Baswa goite mechi kurigia abantu baba muraba bakonya. Bachi banyoro burange nichianga chiramanyi. Oyo manyene tarengo origigwa otama maana bunata me serikali ya moyo. Maana otogoteba gake bangina turigocha goitu tokoro. Mongino uri no mogotu ake na arerire oino mongino musani oneka ni tokobuta kama ake yokore taya iga bakarete tiga barigi serikali bone ya muirire gake tokonyu na abande ntocha goitu ngo kujira myoyo nyaundi lero nalio mongino oyo ari koeni bo mongino Agnes Sarange kurumambi kumato musoso lakini goikera bone ge inza 12 ngorotera ari mwa ere bo se talibo Kia vera jinse chiga twanyorera suspect eyemo Koikera abutu atingera serikali ya Korobotuki Mwanja ta serikali ya Korobotuki Abale batigara tubabwatwe Koikera abono umobere noreka gutupaka ona saa moja ligerete Iko bono umobere ntumaringa yoga chimpolisi yoga chiko senga yoga chiko Iga serikali ya Chegoyi ega chomobere paka mangana ya tuaranya koli kwa sababu yagera matanga atenena mbale ba suspect nje cyango yakagerwa ekara abana inji bakana umugambyo chabweka bwe chief oyo tenende nebo assistant chief ikorosa broadcasting umobere oyo igote umukera umugambyo akora umobere otenenigwa otenenigwa baka tuara leli chief litoke Abantu muna wanga abantu bakike na baganda. Babwatu nabaro baganda kosemba irana rini. Jamani sana. Ya nosira. Ata muretao. Oni na twengo mweni. Onyore mesose menge. Wanyoro monto moitete suspect ya gwatiru ya kire nyamarambe. Ukwana ligaki abantu baminto mbuya kosembobe. Somo ngombo somo. Nda kwane umane bwatigu abantu bandi babwatu babose kerume generi kimakabe kuraberaga kuri aranisi ko chiko kichuma toko chiko cha agere chikurate kiabege tukamenya katukanyoro mongina abutoire ebigoti abanyina baminto toka 10 ntu anyakorake kono mongino konyenywa kire twali kirende na mongino yoborire nyomba tukachikanyoro mongino minta ali rojemo serikali yaje torora maenere kasutia ekabogorio mobirori ekanyoira moja tokaganio botukia serikali atokorere tonyoro maene bwe akini serikali otebe yatama bono kirobo maene obubu arorekaniro mobirore tirwe ekenyoro giarengere giateba iga aba muramwanya kanyengima torigerania ikona jo yes twali kama lieta abantu baminto oyo maso oyo alikalengo aba murana bagambi baito bebinyoro bagenda isiko kuliya abantu bali batalenga aseke bono muna basoka go tiko baligia nali bagenda takoligi banyorege kone tutanya koro Majina naitwa Faith Kerubo. Huyu ni shosho wangu alikufa on Thursday. Hiyo ikienda kwa mkia Friday. And then so leo ilikuwa siku yake ya mwisho but ilifika happen. So kama mimi mjukuu wake iliamua ibidi niende niangalie kama ni ukweli ili tujue mwenye alimuua. Na ukweli ni tulipata hiyo evidence na kitu tunaweza taka kama inawezekana hiyo mwili irudi then baka tujue what next ndio tutaendelea na hii mazishi. So kwa hiyo mimi ningependa kama watu weke Nyoro watakubali washikane na sisi ndio hii maneno iendelee. Na kama watakubali pia wakisema hao watu wasirudi itakuwa ni sawa kwa sababu hatuwezi kaa na watu wenye wanaua watu. That is not possible.
Sabina kwa nangu. Oda. Sasa kama mimi mjukuu wake, mimi ningependa itabidi tutafanya uchunguzi na tukishajua wenye walifanya hiyo kitendo, we need to know the main suspect. Tukishajua huyo, everything itakuwa sawa. Kwa hiyo tunahitaji usaidizi kutoka kwa watu wa kijiji na familia pia, na hiyo inaweza kuwa sawa. Kwa hiyo sina mwingine.